Estoy muy agradecida con JD Restorations. Actuaron rápido y ahora mi baño está como nuevo, sin pagar de mi bolsillo. Atendimos una filtración severa en este baño, con daños en las paredes y el suelo. Identificamos todas las áreas afectadas y eliminamos todo el agua con equipos de última tecnología. Todo quedó limpio, desinfectado y sin moho. Trabajo impecable. Recuerda, JD Restorations ve lo que tú no ves en tu hogar. Llama ahora al 866-720-6877.